Tá tú a géisioach leis na Gaelgails ar Raidió Rí-Rá. Hello, King Bhfuil sibh. Tá mé go bhrá tá sceúine an downer am tuisc. Go raibh mé árá seo le eala déanaí má híim nach raibh mé ar eagrán le fada an lá. So tá mé ar bhís bhfuil mé ar eagrán libhse faoi láir. Bhí seachtain tau gom bhí mé san ollscoil inniu agus inné agus ba mé ar ríis mór an sin tá mé séir ar an ine agus sean go bhaid mé ag dul amach ar an ine agus ar an sairn seachtain faoán. Wow, ganirta. Yeah, tá is gom mar an steir sinú atá agan ag scoirtí. Ach sinné weimse chuir fuút a ro. What's like at the hain? Thomas tíach céile bhí mar agrán a bháin ó bhí ar mo sosalácha mar bhí me siad tennis agus tá má chu meideoch Camrá bhíoh me ar radio faoi sí chu le seach an hála agus inis ar éigen go mé me churbe so tá masúla seo tá masúla bheith lib agus an teachtain seo chu me go gym golóir Camrá mar tá mé hééis sinúsos le gym nó agus is mála me cáse so bí an masúla goán agus seachas sin ní me in mór. Beidir bh mis gomachta a chuid ach ní bhéh me gomachta híine mar ní me in na má seocht. Ceir fuút sa dúra cealta sa. Tá me go bra Tá mé anghnóch ar fád leis an scoil le cuasa ceol mar sin ach well no dearm goil mé le cuasa ceol. Níl I héil so síalta ach má heol hain. Ach tá réúise golóir seachas ó héh cuasa ebriide ach ag an am céine ag buint ansalt as an obair so ní féidir lem gearan fi sin is má an rudé gur féidir lem sinrá níl mór an daoine ar féidir le sinrá fin postácha so sásta ón taobh sin de bronar an sin an nadrán chu fád well tá but yes tá méid súil go mór le dolama ar an ine le ha lón ar dús an sin baile feicil le hané sin agus má bhreitla a bhí an anseachtain te caite so agus ní ra agus seo Tá brnarm dúra a hain a dú lá bre no dear no ní me gar lór ar Spotify a cas bhrálam dá dúach sin go sé but yeah so ní ra mé riomh I Maria lia Tá bretla sem chéad bretla agus mé Maria lia. No ar nóí ní bretla mór tá ach fósú mé rud ag níanamh agus ní ra mé gach bretla mór agus goáir éis chábhlíonn gon pandéim béúm lech lia agus a coppers cos ní bhfuil mat go go coppers bhil se sin defnathe. I mean look take am nach in coffers le chuile ganna bheo but ní ra mé riomhan agus mar dúirseáil is do ihe atá níl amach mag ní or níthe atá dúirtí gur fúmsa atá sé agus bhímar in bhímar ag gafa an sin le ha brethla agus bhí sé aontoch ar fád bhí mé gra ó beidir grach madreis ach ag an am céine níor watan dorás go áit agus chuna omh dó im in sin agus nuáin le má expectations bheit roiardam ach níl trúáin ar bit agam ha capras seachas go mai sé cin all scóildaí like more I suppose like ar nós áit lá na cultús an rud a chluisiom neart bu cut jeans woohoo near Westlife so I'll be right at home could have just so like ní sama tú an a riamh ach shut an iwa a tam like an go coppers níl ád ach tí Josie mór mí an agus le bin má léan idir náisiúnta freisin so bin be an sprí sin bhí me gal so gur fi lei seo agus ní bhí me the TikTok is like add a little spice ach tre nó tí Josie mór like bheithesúla ó an a bhíon ag de na héiche ach ní hálaite idir léine capan go daine se leat agus capan go dasó couple shot websa Tá still galore. Tá still go look tap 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 tap.
But Rocky agus ein team le all is futsatá sé do an agus payroad bhfuil tú gurí dhéanamh táis sasta é dhéanamh cumá. Well like an rud ná ní duine mór ní ra mé I má chuine mór dolama mar deartha beirchas omna sin achos agus buid san allscoil rud chuibh sif mór agus níla aráhfuil mé imthe fiáin níl ach fós bhí mé ag leirt faoi capras ó bhog me go bailile clia ní aci mé le linn I suppose fad bhí rudaí ar oscailt rih seo agus an sin ar nói nar bhí an tám agam chundul dúnú gachrad so massam gur chóir dún an de a hapú agus just dom. You know, níl mará gohfuil tnútá Jane Sais seachas gohfuil mé gurí bop cheart liv agus cúpla Westlife ABBA oh god Níor chola a dúa lípa sa club fós like nostalgia Níorm sa club a bhí me fé secht so wow le cadó sin sústeach. Ní mé gan Lisbon ach ní ra mé gan an airing go chachas an éhe sin a gafa pe ní clubbe. Ní clubbe. Buní dú ansol tastíils tá mé lán cínta sin agus ag mí mu tuairtamach chuí ach tuigann sib le is achlíoach mis so bhí mé an cúpla óir. Ach mohíam nuair tám lása ba mé ba taihí agsú agam tuis go mé an le dearcha agsú. Agus a dí dearcha ligi. Dearcha ligi go dtíorché. No ba sé be go má. Leúna sé. So inistom, céird a bhí á dhéanamh agah céird bhí á dhéanamh agah le déanaí an ra sibh géisteach léon ruidir le, an ra sibh ag fécinn réon ruidir le, támuid ag seachtamá as Jean Glasáil ag fós is cinál hibernation season atá an fós, so céirtáir siú agah. Well, tá mé gafa le cúpla ruidir nuair cai mé rá. Agus ceanháin acu ná ceol mar dhearm go minic ar an glóir seo Tá mé gafa le chusaí ceol agus le gála anuas dhearing Tá mé ag éisteach anna chuid le rapara sin focail ghfuil gan nua dom ní sé agam rih seo rapara sin hána. Yeah, de gná like winning use it as rapper ach ní raim gur sin íanamh so rapara agus an tanamtá ar ná Tyler the Creator agus tá déanaan sesin cinálín ceol tá Abby agus Tebby agus anspéisial go jo i glóir bailí exile agus cur sesin album amach in nuirí derb anam Kanye if you get lost agus tá sé raibh agus hiic mé gur sé raibh ach le gála anuas tá mé géisteach ancuid le Éireann amháin. Well is got nuair a aonn tú cinál hyperfixation ar Éireann like ar fa céad agus ní féad le dúirhar literí aon rud eile seach san Éireann sin. Seo chuirtá arsúla go leis neirte. Agus an turnatá ar an Éireann sin ón album ná Wilshire WILSHIRE agus marin an Téhrán beagnach de nóméid nomláán like tá sé fada. Agus de ná ní maithloméis sin agus tá seo tá sé ar nós gohfuil tú ag fécinint ar scanán mar go minic le rap tá scéal le gas leis an Éireann agus tá tú ná cinál dultan cí an scéal a chluistáil agus beagnach eáil le a ceann fád is atá sé ag grapáil sa táis glas so tá mé gafa le sin faoi láthir Róisín céir tríta. Ok, coppla rud. Ok, bhí muid mar rúpa antaí le Mike's Mike agus ri gote brenn siar ar Pretty Little Liars. So an sin hosa me géisioach leis na leabhra, so tá díadachéis críochnú an ceú leabhar nacht agus ní gáil a bhíle mar tá se chod difriúil am seo ach tá géisioach leis. Chola lá tá géisioach leis na leabhra Pretty Little Liars agus tá sin seafaidach ach tá ban sanna bheits. Támuid an grála Mike's Mike sungrúpa seo tá sé íontach agus an sin dar nóí tá antáí leis méid sa tarla le Britney Spears fiúlahead agus ar an ábhar sin tá leabhar nu ag Jamie Lynn Spears, right? Ní me gur aige ní me gur na clicsúirte. So tá Podchraoladh seo dar bhain Celebrity Memoir Book Club agus léonn siad leabhar le dtína cáúla agus an sin
dúnta chuirsí is bit de plé agus choir so dééis lei sin agus tá níos múránna mar Jamie Lynn Spears in is na bhí rih so sin Jacker. yeah I know so sin té dééis fe sin a réh se like háir arad achas féú agus fósan is tá like okay hí ceir Britney na daoine a dhéanans an cinál ach imar sin ar na leabhar an mín siad an cléinte nó an dhéanaan siad ar gan a bheith cléinte like aber an bhfuil siad go homlan ar son Britney sa cá seo. Well dúirte se go túús like bhí siad sin na iirecht gan a bheith clínta ach tá siad an rála Britney Spears ar nó é mar tá cholinne Tá si clás agus dúirtead gur a Podchraoladh acu hána faoi Britney so bheit se anzacha acu gan a bheith clínta Tá dúhar breanúir le óí acu roisí go passionanta díomh agus Britney Spears ach like a rud faoi like sa leabhar se bheith si rá like ó bhí mis se chá faoi stras ag Zoe 101 agus bhí armcha leháile as sin bheith sé ní hiigim go fá go Britney like faoi stras tabar fád like ní hiigim so níor sin an breanú ar na rudaí a bhí tarlú diise agus bheit níos tuiscií gan na rudaí bhí tarlúáid drochar so bhí se an eiseach agus tá bheith cínte go bhfuil therapy níos smú récha tá sé crackáilte agus an sin bhí me flééis seo le beomh tá neidirtí tarla le Kanye West Tá bramt mar ní le scéalta flórstam le Bhí me tíach gorá le tá brom tá gal a fhí déanana cáú le siada is gona Si a hagad slum frí leid. Ok, so bhris Kanye West agus Kim Kardashian sos a nara agus ócha in tá Kanye hééis a ganach le mrá so bhí a riad a shake bhí band Alex nus tá Julia Fox agus bhí ní clú just ní cáú well cáú okay ach like tá siad hééis picturí bhacu be interview meg agus tá siad chola tá siad a feáil agus siad cantfií tá fád seasta agus níl éidechar agus siad póga agus tá selag agus sin Kim téan si ar Saturday Night Live sin le garid agus mar chuid go cean gan skits fóg si Pete Davidson tá a Pete Davidson ó Sweetener agus an Grande ag sa lug agus an sin hosisiil a goach níos mar siad goach rih is cuma ach ó chain tá Kanye crackáilte duna gur bheith le máslach faoi céimrá ó trí goach le ferg sa se agus tá sé hééis fe goach le rá le blion agus tá si goach le lad inis. Léiríonn sé sin an double standard nach léiríonn le na difriachtaí go leisceil idir céir tá daoine agsúla óhrá agus ó fear taréis cadreh nó just sé an exil agus chula mé freisin ag show aigen like bhí sé déanamh le ceolcurm i America ghlacham leis agus dahraigh sé focail an Éireán agus chuir sé Adam Kim is Jack an Éireán like, gur runaway bhí an agus bhí sé like ag impí orthaí like like tarrás thugam like bílam a ríis agus bhí go leir daoine aráí bhí go leir fear iontas na nítas aráí gur sé có gloid a có jazz agus like go raibh an trúa acu dó ach is fiúil am rudí mar sin nuair chuirtar brú ar bhrá rudí a dhéanamh tus go bhfuil fear déanamh ag an oscóir slua nó oscóir golódaoine le ní híonn sé gceart lomnégur. No agus tá se cho chuitinta fiú cheolmar a gin so tá a bhí tape Kim fad an lá agus bhí Kanye rá bhfuil chonig mrinne an fearcéan a chugum a dúirte tá tape am go Kim agus thug se róa agus thug Kanye go Kim agus sí se rá well mar sin becheartta bheith go mágam a gcónaí. It's like níor cheart gomach canal ní focan níos ach like transactional relationship mar sin like ringanta sa rutomsa catta sa rudí an a rom. Sin ar nos blackmail. Yeah. That is come on atá, Tá sé fian ach le fir. Chonig me. Rud ag an freisin faoi agus Bretlaw Stormy a bhí an? No, Bretlaw North a bhí an. No, Chicago agus Stormy bhí Bretlaw. Agus bhí sé That's in seal web. Yeah, extra. No. Is bralam go
rudarólas agus faoine rudí seo. ní bhíon éon rudarólas agam sa caiine an tolas áigen agus níl an aine agam chun fécinir ar éon rud nó chun éon rud léh so bearla mé áhhaite. Is máil an bag an ta. Well, bhí brela Chicago agus stormí an so bhí cóisiir le acu ag teach Kylie. Wow, bhan ring me dermod anam. Agus ní ras ag Kanye chora se le bheith, so dúirt Travis Scott leis comach se ag sin scéal Kylie isteacha ach like deach se rent mór fáda agus sú like ar Insta live rinne sé nó ar Insta agus was sé tuairtach faoi sa chóir either ar an meach chuig an cóisiir nó ar an meach arás an ggó ach ní aontíam le Travis Scott sa caisin. Cén fá ar heol sé an cuiradó man ra cuair tugadó rih sin is léir nach ra an chlán compórdaach leis an sin agus is léir nach ra siad a géirí go maiid se an. Well feice an dáhiamh like tá sé ggéirbeh cóisiir inín ach rud a dhéing sin ná níor chear goach se le peblií mar tú chuir ruí se amach agus sin amachchan se bé nóirrtaigh si sin na lug ná an choir Google agus na PC se lu a eáil na fi seán agus na PC tuiscifa san nuchtán agus choirt agus níhé se sin chom chob agus si gur bheith pléile na muid sin mar dhéing mar se bhfuil mama níoscailte san deig mar chóisiir is mar sin ní me go leirtat. Whereas ní bhah clú am sa má bhí threads ag mo chóisiir fi hocht blian nach chun nuair hís. Ní bhah clú ach bé acu seo choir be agus bhí gur le Kanye freisin ná like is léir gohfuil 5 in Maryland aige like is léir agus tá sé ráte aige freisin déanaan sé na rudí seo agus like tá a gin cén fá go bhfuil sé a dhéanamh agus is sto go bhfuil ar na bheith níos tuiscin marhéir sin ach fós like tápátí san óir so tá sé anna gheachar orthú freisin you know. Economic is gobshaite freshen. You know, it's major let, you know, gachsa is looked occur or to she an out on fibly le posti augur in whale or into less stuff machine now Neil McGraw will she go sunrock augur in whale but it's just gobshaite agus te bronach mar bheach an neidir cinna mar agus tá a gé seo le fit agus te dacha mar an si a gcóí le tre dacad an ceolt ó a scara ón duine orintí you kinse agus tá sé dacha camerará agus déann si ru sin le ó tatú ná feimlí marachlein sa bhead agus gan a bhead a asal agus níor chear goach tú chur bhián ar sin a gcónaí sinna déirtar ach tá chola cos difriúil ar nói ar nói. Agus an sin ruúna nach fi mar gafa leis tá lenach Instagram an dar bheit de Vagina Museum agus tá bhí picture an na haing Leonardo da Vinci agus bhí se go hilas go thuma mícheart agus bhí me cíú le seo fearr a bhí chur helicopters agus choirt sí sa fápar agus ní te ná curp ban ála gart. Sin anna spéisiúil ar fáin. Yeah, like bhí pís ómán like éíra ach ceabagur se spéisiú le fear se bhí an na planlaí mór mí seo chur le chéile go rudaí nach chur le chéile a fan na cé blianta agus tíir se ná sríada. Like agus má ar an saoil. Yeah, like tá sé groundbreaking ná chéine tá na himplachtí sin fós le feáil látániuan. Céad figéad. Mar bhí mé caiint faoi rá madidir leis na himplachtí ar bhfuil na mí san ó péad gur mí le rá COVID agus gacuid mar like háirla cúpla ahrithe ar má like cycle na péad gur mí le rá agus like nor rinne mé iireach taide aáil ar sin ar lína is beagród a bhí ar fáil ní ra aon radáin agus ceap mé gur sin seafóideach apparently rinú taide le Janie a fearhéine tá sé ráte ag daoine a éibrion in Arnold an leis an bhfuil leth ná go marthú go bhfuil siad tríéis scéalta a chluistáil cosúil sin ó Reinintá ban ó hí vaccíneide ná ní rud go bhfuil on dochar ag bhainsló ach bhfuil ahrathe Tá tunchar agus bhí sean go raibh tunnachar ag
beidir COVID nó na vaccine ar an místru anna ar an místru. But apparently rinne taide le déanaí mé gglairiste den agad fi le déanaí agus tá fá an bhínig si an fá an ceirdé an fá bhil mar í ar an gláir láigen. Beidir. Buinean sé le chuid sinna cells na célíní atá i do cin chuid go tarhúm ar de Brin? the bhrin rudaí an mar sin. So rinne taide nua le déanaí ach is fear bheog taide a rinne air ach sin rudaí an nua so but tá sé an simú. Tá. Agus tá chuirme is os Poland sin le gaiid ar mo scéal mar chonig me cean le an taide sin nu cean acu agus bhí mar bratin chur aige ar do místrú agus le 7 fan géad dúirtid bhí. So sin tíad móchúntas ag ní chuntas mar míad a chaach le bhí ansin chur aige armsa le dar rudí go is gomas me like okay dada dúltá. Gach banner le mé le dúirtíad go raibh achraithe tríéis toirliú dómh cumá ach níl golóir taide an agus ní bheith agus ní bhaid. So ceapan méid go glóir dul chun cín déint goin ó haimh le haid in naán agus na himblachtaí bhainean le rudí ortha is saoil naán ach níl súla go go féar an scéal go lua. Agus in sin le segway dásaí an bhil an ceisir sa dúra. Céir de rudí tatas chuspéis an a teachta seo. Well, le déanaí well is so nach ra me ag leir fi seo ar an glór tuis gur hála sé dúach taréis an nólaigh but ar nói taking gachtain ag gur ceoltar tradition to me agus ceapan gachtain a go mé thbheith gafa leis agus tá mé ach chail mé spéis le cúpla bliana nuas agus mé ag sinnam ó heh grá person an ceol ar nó is brad an bheith géiste le ceol ach bhí mé géiste leis an rud céine an tamar fad nó an 6 rud a céine an tamar fad. Bhí me stoppaigh sinnam seachas agus mé ag múnam ceol las muid an scoil agus ar nó airscoil. So bhí me trééis mórá a chaún cé gur bhfuil céim am ceol agus mar sinse. Just bhí barna óhhar a héil agus ní ra mé chuspéise sa ceol sa bhela céine is bhí anam agus mé sa bhanscoil. So just dar mé mé sin gohélas go an rinne mé céine agus tá dúláán chutha ag an rom féin tá mé ag irí tiile tún ólam ar nóid telefón ólam agus an dúlan atá mé threis chum rom féin nó ceanháin ar a leid a ólam in na seachtainna nó ní annach chuid éireachta ar hasín conéis sin aanamh ach níach spruch beag sin ach mar hapla hu mé bhile an deirseachtainna agus dólam mé cuaig tún le linn in ihe so gá anháil ar gá an mala dul mé gáríil agus barndans linn ihe no ar nói chasan teleachta ach tá mé tar éis grá omlan amsú an sin agus fuiisih omlan amsú an sin éis nach ra am le tamil fada ó bhí mé fáiste dearhan agus tá mé mohíam i bhád níos mó cosú am féin like mohíam gur mis mé héin rééis agus an sé fut. Mohíam nuir tá bhí gannne fás tá ééis go canál de bhela. Tú héna cáúnt? Well lei mé rudaí gan actually bhí an spéisiúil agus déintigh mé leis agus bhí sé rá nachhfuil sé spéisiúil agus groundrunner tá tú gannne fása tá anna bhéim curtha ar tú héna aimimsú agus gachard mar sin ach an tainrod agus an tain bhealach lenne sin íanamh nach fila ar na rudí a rah grá agus dómh agus tú idó fásta. Ceapan mid le nachhfuil táhacht bhín leis na simna atá agan agus mid óg ach tá mar sítan na rudí a thugans le sppraga agus like spirit agus orú man maún agus mid níos sinna cos tá mis tríéis vile ar dasa ní rangan a fiú dúirt me hain like ar TikTok agus gachard but like bú
buúpinte me lá tá anar dhéanam se é. So tá sé spéisiú. Aon sin céad fan céad mar bhí má lei seo beán ar an agad ar nachach tá sé hééis bheith tá gal sos ó chohart. Agus mohíim an rud a hála amsa ná gur rama chuna breúm hain a ché céime eile amsú agus leanta rá an tá mar fád gonnearna me dermod tána bhaint as rudaí agus spríomham agus de rudí hangilm a dhéana so tuigim dú a céad fa géad le tá se chu éasca do bhealach canál ní sppragan na rudí thu chu céan nó tá tú tíidir se rud hí eile agus an sin tá canál demotivation a gceist agus níl tú sprága géad ní foiine bhil gaiad agus tá se chotáhachtach go bhfuil tú tuairtáide go na rudí sin freisin in ggéananach le choir eile. If I could just meme Sinéad of like how many of us can eat well, sleep well, exercise, do skincare because it just looks to like oh yeah no need to not that okay no nails one like I do road again of agat chun to hin for the hoveness agus just morning go se amsha jera kick actually lo me goni optometrish fille rod again agus sin rod around me of mocked a very minute go hor hella Janie agus near what an America roar seo ar nó tuisgur rud an bhrónach agus dúilteachtáach just bhóigh mé céó is ook láidir agus cuachtach is tá pobl an cheol tradiisiúnta in éan na fearhéine ar nóí chalamar duine dorgóid baldor bobbal géine ní ra achna ceart agamsa ar asling Murphy bocht ar nóí deluchuid dar bobbal bhíán agus ar dhéiste go ra a hanam dílis ach an ród a heastan amachtom nó ar nóí bhí grá da an eici don cheol agus neart talanna eici agus nach míon an tá ar aine a míon bua déanáis acu ha éonród más ceoltán más pell nó dasa nó cébé nó má úsáidn tú de go páibli is bua é sin agus just an ród a cheasan amachtom na déine nó cén fá nach mého ag déanamh tá sé anéasca gan rodí géanamh tá sé anéasca a bheith ag déanamh mar hapla domsa is choramú ama é a bheith ar lína dochanna ag an eile is cuid sin gnóé ach domsa just choramú amatá ní bhanam tarbhas in é chur ach fiú duma intin amháin nó duma fóst is má an rud go mbeam sé sin am ceol so cén fá nach mé an ó dhéanamh níl arm é hógáil róáire cén fá go mé cóbóra sin faoi hóramí nó faoi I suppose faoi rodí a bhainte má an tamar fad so an ród a heasan amachtom agus táéis donna bhaim ar le déine nó behoordoen ar fad or múna a úsáid or nochanna a úsáid de ra rud a dhéanamh cébe rud a churin íomhnas a churin blinder a chrí Jane mar tá an saoil i bhád ro gear cá am leis an daoine cheirte ná cá am na daoine nach gur an grá nach gur an grá a héil nó ás a héil agus mohí mé sin fuh so bronarm faoin rant mór fada seo, but an just an rudi gas amachtom nó just Jane de ra a rudde a haíon leat agus a dhéanaan tú mar tú hain má higann sih mé so bronarm faoin rant mór fada, but sin rud just táéis seasan amachtom na Jane nó buinú so just as an stuff sin mar kind of channelish mar rudig an jarfach mar tá an saoil iontach tá rudi iontach as a saoil cé bhfuil rudi dúilcha an, but just amsig an rud beag jazz sin in nach lá más túné domsa más rudig an airlína é do chunig an más TikTok é is cuma just Jane rudig an jazz it féin cébé is cuma más beag nó más móra. Agus ná ag nóir earth fao freisin. Sinna bhím se go rá mar bhíarm sa sósta lá ó choirt agus bhtha me th bheith cinnteach nach ra me bogarrá agus tá fós cinálín mothú cinál cinnteach as mar ceá Tá me tuairtear am héin Tá me duna cinnta go me héin ócé ach fós mothúm cinnteach faoi
bhfuil níl me gobad a méid svíochma nó níl me duna seo siúd ach tá mar dúir tú dúra tá síl chu gear agus freisin ní hé fiú go bhfuil seantán nach mé tusa sean láithíns ach le na daine hangin slaat. Beidir nach mar sin hart go do. Beidir mar tusa agus fan á bíart níosmú am a cat am leis duine sin nu bíart me se an tam. Tá se chu táhachtcha. Má gur like níl an capitalist society seo gomaring ar churbe. Agus sin an bon faointe tá ceappa. Ceapan gur míon cinál cholinna cinna dótamach faoin an go siad tríocha nó tríocha cuaig agus an sin tá siad gur duna ar chá siar go ná a bhí siad nar hangar a dé lob. Tá an omarcha béimechar ar an onid ebre agus cín ebre agus gar mar sin agus sin an fág bhfuil mé cóáasta gur iltú ar an ceol ní ar watha de rud garmíil nóin ar dúrah ar watha atain agus tá sé cótábhach do gnéanaan mid rudí mar sin dún hain amháin agus ní i ggóir dul an cín persanta nó garmíil agus tá dú clás tú well an rud nó is com ag go bhain bín meidir gcónaí ag bortha faoi thuir me bhaine eile agus bhí me árá seo ar Instagram féin le déine is dócha go gapan má hó ceoltóirí Beiidir a bhíon ag sinnim níos minic mé nó Beiidir a dhéanaan níos mó giganna nó a seanan níos mó seisiún nó cébé. Céim fágóil si déanamh an pointe seo fiú bhain si sin an tamar fád nó fiú daoine nach sean ceol sean go gapan si go mé sin an tamar fád ní higann siad go persanta. Ná sean scúil rud ag an eile ag thuir nó bhíam se Harbh féin chun siach tá mé just ansáscuil me sin maréis because bhí mé occur an amar go breú arm hain dom chur féin ag an próid le daine eile agus ag dearan le is cuma. So an dearan sih go mé gur mí mai go bhasin ach ag dearan le is cuma up. Tá mé tuéis pointir recinn me hé is cuma má tá go má mé seit is cuma. Is me sé dúraní F an an le agus ná darba sin lína Róisín just mar cóhics bíon Róí ha ho. Is dóga bhfuil méid cinelíonn trééis ceirtal dhéanamh leis an coir se mar chusímar caiin faoin rudaí ar fád bhfuil mid gafa le agus níos tamrá le daoine beidir an teachtar gur féidir lena agal le daoine nábíh nóir ar faoin rudí bhfuil tú gafa le. Fiú mas dé gur chlóirún chu le ceol tair a current evenis agus áhas ar de chrí is an am Jackar seo déin sin agus nábíh nóir ar mar dhéir. Seo agus bí gafa láat féin gafa láat féin. Cóirlia cíalbhar na Nhailgals. Agus ar an nóta sin maihím táidir teachtatí deire an chlóris nach bhfuil a chalíní ceapan gohfuil. Críomh se. Well ceart dún sláánrá leis na héistóí is fiúla an cuiide de gach chlór, ach gur míle maithagah as bheith lin inniu asúla goin gur haan an chlór sin liv. Agus má vín figéisteach chur clibar in Raidió the scale insnead mar sin. Is even le mar sin. Yeah, is bra le agus gotí an caiicí segan flog agus bí caiicí strascuh slán. Slán.